Ya Allah ya Karim Anta Allah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka at-tawbah wal maghfirah wa tawfiqa wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله غيره ولا شيء له معبود سواه ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله غيره ولا شيء لنا معبود سواه ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله غيره ولا شيء لنا معبود سواه ونحن له مسلمون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فارغ الهم يا كاشف الغم يا من عباده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم. يدفعنا الغلا والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر وشيوخ مختلفة وسدائد والرحم ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين وعامة يا رحم الراحمين ارحمنا يا رحم الراحمين ارحمنا يا رحم الراحمين ارحمنا وعافنا وعاف عنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك حسن الخاتمه ونعوذ بك من سوء الخاتمه. وصلى الله على سيدنا محمد بن السلام. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمقلص ومعمول وإلى حضرة سيدنا ونبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى رؤمنا سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابن حسن حسن والحسن وذريته وأصحاب رسول الله أجمعين ثم إلى رسولنا الإمام حسن البصري وجل البغدادي والشيخ الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني والشيخ محمد الأشرف بن عبد القلم فيان البلجري والشيخ كشف الأنوار بن
Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, khususan musannif hadzal kitab wa usulihim wa fura'ihim, anna Allah taghashahum bil maghfirah ya'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa khususiyatihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kitabuz zakat. Ini kitab membahas masalah zakat. Ya kah, hanya bila biasanya Ramadan ini ramai orang berzakat ya kah. Nah, ini apalagi kena itu zakat fitrah. Kalau misalnya zakat mal itu sebagian berzakat, sebagian kada. Artinya kalaunya sampai berzakat ya berzakat. Kalau ataupun zakat fitrah ini itu hampir semua orang itu wajib berzakat. Ta'rifuz zakat lugatan menurut bahasa zakat itu tathiru wan nama, bersih dan bertambah. Ai ziyadatu wal khairu wal barakah, yakni bertambah dan baik dan barokah. Li'anna Allaha yutahhirul muzakki biha minadz-dzunubi wa razilatil bukhli. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala membersihkan kepada orang yang berzakat dengannya itu zakat daripada dosa-dosa dan sifat buruk yaitu pamalar. Nah, jadi orang berzakat ini membersihi hartanya, membersihi orang yang berzakat itu daripada dosa-dosa. Syar'an menurut syariat ikhraju malin makhsusin ala wajhin makhsusin biniyatin makhsusatin yusrafu li ta'ifatin makhsusatin, mengeluarkan harta yang tertentu atas jalan, atas cara yang tertentu dengan niat tertentu diberikan kepada golongan yang tertentu. Nah, itu pengertian zakat menurut syariat. Fadlu zakat ini kelebihan zakat. Hiya ruknu thalithu min arkanil Islam, yaitu rukun ketiga daripada rukun Islam. Nah, kalau di kitab sini zakat itu nomor 3. Kalau di kitab lain mungkin ada yang nomor 4 ya kah? Islam, sembahyang, zakat. Di sini nomor 3. Ada juga Islam, sembahyang, puasa, hanya zakat ya kah? Wahiyya ukhtus shalah, yaitu zakat ini saudaranya sembahyang. Li'anna haja'at makrunatan biha fi mawati'a katsiratin fi kitabillahi ta'ala, karena sesungguhnya turun besertaan dengan sembahyang di tempat yang banyak di dalam kitab Allah, yakni Al-Quran. Minha qauluhu ta'ala, sebagian daripadanya wa aqimus salata wa atuz zakah, dan dirikanlah zakat. Wa warada fil fadli hal katsiru minal ayati wa ahadits, minha qauluhu ta'ala wa rahmati wasi'at kulla syai'in, dan rahmatku itu luas dari Allah Ta'ala kepada tiap-tiap sesuatu. Fasa'aktubuha lilladzina yattaquna wa yu'tuna zakah walladzina hum biayatina yu'minun. Aku tetapkan rahmatku
kepada orang yang bertakwa dan orang nang mengeluarkan zakat nang mereka itu beriman kepada ayat-ayatku. Wa qauluhu khudh min amwalihim sadaqah tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah daripada harta-harta mereka zakat, itu mensucikan, membersihkan dan mensucikan daripadanya. Wa qauluhu sallallahu alaihi az-zakatu qanzaratul Islam. Zakat itu jembatannya Islam. Wa qauluhu man adda zakata malihi zahaba anhu syarruhu. Barang siapa mengeluarkan zakat hartanya, hilang daripadanya kejahatan. Nah, jadi kita mengeluarkan zakat itu menghilangkan kejahatan daripada harta, daripada kita. Wa qauluhu hassinu amwalakum bizzakah. Bentengilah harta-harta kalian dengan zakat. Nah, jadi harta itu supaya tetap wadah kita, supaya harta itu barikit lawan kita, keluarkan zakatnya. Jangan kada dikeluarkan ya kah? Nya kadang kada dikeluarkan kena ada habisnya ya kah? Di dalam kitab kadingat orang kitabnya, nah bila orang itu kada berzakat hartanya itu habis, cuma jalannya itu hartanya itu jalannya habisnya itu ada nauzubillah, ada kebakaran ya kah, ada nang garing lawas tuhuk baubat habis. Pada harta itu zakatnya itu kada banyak, ada nggih sedikit nang dikeluarkan. Nah itu menjadi benteng bagi harta kita. Wadawa'u amradakum bis sadaqah. Dan obatilah aja Nabi sakit-sakit kalian dengan bersedekah. Nah jadi rancake bersedekah ini obat gasan kita. Jadi nang panggaringan misalnya rancak garing napa-napa itu banyaknya bersedekah. Wastaqbalu amwajal bala'i bidu'ai wa tadarru. Dan hadapilah gelombang bala dengan doa dan memohon perlindungan kepada Allah. Wa warada ma halaka malun. Tiada rusak harta fil barri, di darat, au bahri atau di laut, illa biman'iz zakah, kecuali tidak mengeluarkan zakat. Nah jadi ini ancaman gasan orang yang kada berzakat ya kah. Jadi mun hendak harta itu aman baik di darat ataupun di laut, keluarkan zakat. Artinya mukabilnya apa? Kebalikannya, bila hendak harta itu kada aman jangan dikeluarkan zakat. Nah itu pahamannya artinya ya kah. Kita dititipi Allah harta, bila kita amanah tetap diberi Allah Ta'ala terus. Kayak kita juga misalnya menginjami orang sepeda motor ya kah, kita injami orang itu sepeda motor, bila nang kita injami ini amanah, artinya dijaganya sepeda motor kita, bila rigid dibesohakannya, minyaknya diisiakannya, ulinya dilihati digantiakannya ya kah, bahimung benar kita minjami. Coba mun kita injami dihujanakannya ya kah, ulinya kada dipariksanya sampai karing uli, itu kita ambil. Rusak daripada rusak kita kendaraan kita baik didiamakan di rumah. Nah kayak itu juga Allah Ta'ala ya kah, artinya bila diamanahi Allah Ta'ala harta, apabila dijalankan dengan bujur, dengan bagus, dengan amanah, ditambah terus hartanya. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Dan adalah yang menyimpan emas dan perak. Ya hartanya bahari itu duit, emas, perak, dinar, dirham duit. Ada wadah kita nih kertas ya kah. Jadi sama aja. Jadi barang siapa menyimpan harta dan inya kada menafkahkan, kada menzakati di jalan Allah, fabasyirhum bi'azabin alim. Maka kabarkanlah kepada mereka dengan azab Allah nang pedih. Yauma yumha 'alaiha, pada hari dipanaskannya itu harta, finnari jahannam, di neraka jahannam, fatukwa biha jibahuhum, dan disetrika karena dengan hartanya itu dahinya, wa junubuhum dan lambungnya, wa zuhuruhum dan punggungnya.
Nah ini jadi bila kada mengeluarkan hartanya itu kena dipanasakan oleh Allah Ta'ala. Imbah dipanasakan apa kena diandak di dahinya, ya kah? Imbah di dahinya kena diandak, di lambungnya diandak pulang, di belakang diandak pulang kena. Hadza ma kanaztum li anfusikum. Ini jar Allah Ta'ala harta nang ikam simpani. Fadhuhum ma kuntum taknizun, dan rasakanlah napa nang ikam simpani ini. Nah ya kah, inggih ini ancaman gasan orang nang kada bazakat. Ya kisah Tha'labah, ya kah, Tha'labah itu bin Hathib, Tha'labah bin Hathib. Ini ada di zaman Nabi itu ada Tha'labah bin Hathib, ada Tha'labah bin Abdurrahman. Ngaran sama cuma bertolak belakang berdua ini. Ada Tha'labah bin Hathib ini ialah orang nang dahulunya miskin, sakit benar hidupnya. Bila tuntung sembahyang buli ke rumah, ya kah? Tuntung sembahyang buli ke rumah, lalu ditakuni Rasulullah, wahai Tha'labah, kenapa ikam itu kayak orang munafik saja? Tuntung sembahyang kada baca napa-napa, kada berwirid kada umpat berdoa, kada langsung bulik. Ya kah, hanya orang munafik itu di dalam masjid, di dalam langgar itu seperti burung di dalam sangkar. Adapun orang beriman itu seperti ikan di dalam laut, di dalam sungai. Ada ikan di dalam kolam tuh, ada ya kah? Atau lagu itu ikan di dalam kolam tuh. Nah jadi ditakuni Nabi, wahai Tha'labah, kenapa ikam maka itu? Jadi ujar Tha'labah, ya Rasulullah, ulun beisi pakaian selambarannya. Jadi selama ulun pakai, bini ulun kada kawa sembahyang, kada kawa gesan nutup aurat. Jadi langsung ulun bulik, kena bini ulun pulang sembahyang di rumah. Minta aja Nabi ayuai. Akhirnya napa? Tiap hari kayak itu, lalu Tha'labah ini minta doakan kepada Rasulullah. Minta doakan kepada Rasulullah supaya sugih, ya Rasulullah, doakan ulun supaya sugih. Nah, supaya sugih artinya mun ulun sugih kawa kena pakaian banyak. Jadi kawa ulun ni bawirid umpat juga, kawa umpat mengaji udah pian. Lalu jawab Nabi napa? Wahai Tha'labah, sesungguhnya harta yang sedikit yang disyukuri itu lebih baik daripada harta banyak yang kada bersyukur, ujar Nabi, ya kah? Cuma mari udah Tha'labah, tatap Tha'labah ini kada masih tatap minta doakan Nabi, datang pulang wadah Rasulullah, ya Rasulullah, doakan ulun supaya ulun ini sugih. Jadi jar Nabi, kadakah ikam melihat nang perlu dicontoh tuh siapa? Aku sugih lah, jar Nabi, ya kah? Ayo bulik pulang Tha'labah, kayaknya bertamuan pulang lawan Nabi, minta doakan pulang lawan Nabi, ya Rasulullah, doakan ulun supaya ulun ini sugih. Akhirnya apa? Akhirnya didoakan oleh Nabi Muhammad SAW supaya sugih. Nah habis itu diberi oleh Nabi kambing 2 ikung, kambing laki lawan kambing bini. Mbah didoakan Nabi, kambingnya itu cepat benar berkembang biak, cepat benar, kada kayak kambing biasanya. Ampun Tha'labah nih peribahasanya bilang saben hari badanakan terus, ya kan, seandainya tuh, nah pokoknya laju benar pada orang. Akhirnya napa? Akhirnya kabanyakan bisi kambing. Lalu Tha'labah ini nang asalnya rajin ke masjid, ini mulai terlambat dah ke masjid, ya kah? Dahulu sebelum azan Tha'labah sudah datang, ini orang tuntung azan hanyar datang. Sesian bebanyak datang masbuk pulang. Sesian bebanyak akhirnya napa? Kota Madinah itu kada muat lagi lawan kambingnya Tha'labah. Akhirnya napa? Kambingnya Tha'labah ini dibawa oleh Tha'labah keluar kota Madinah. Saking kebanyakan sudah kada muat lagi kota Madinah. Habis itu kada terlihat lagi Tha'labah di masjid, nang adanya seminggu sekali aja hari Jumat. Habis itu kada terlihat lagi setahun sekali aja hari raya, ya kah, ke masjid. Habis itu kada terlihat lagi Tha'labah ini. Nah itu bahayanya. Jadi kadang orang itu kuat diuji waktu kada berduit, waktu miskin, tetapi kada kuat diuji waktu sugih. Makanya Ustaz Bahid, Guru Bahid kita itu berdoa, ya Allah berikanlah ulun ini jika itu bagus. Nah, ya Allah sugihkan ulun jika itu bagus.
Jadinya kayak contoh kayak Sa'labah ini sugih tetapi kada bagus jadinya, bagus miskin Sa'labah. Tapi yang nyaman tuh berdoa, ya Allah sugihkan ulun dan bagusakan, ya kah, nyaman tuh kayak itu bang, ini sugih dan dibagusakan pulang. Akhirnya apa? Akhirnya Sa'labah ini sampai masanya berzakat, lalu ditagih oleh Rasulullah. Sahabat Sidin diutus untuk mengambil zakatnya Sa'labah. Sa'labah kada hakun, ujar Sa'labah ini lain zakat, ini upeti, ujar Sa'labah. Babulik sahabat Nabi lapor wadah Nabi. Habis itu disuruh Nabi lagi sampai 3 kali, Sa'labah kada hakun mengeluarkan zakatnya. Ayo aja Nabi sudah hai. Lalu turun ayat surah At-Taubah ayat 75 dan 76. Dan diantaranya artinya, dan diantaranya mereka ada orang yang telah berikrar kepada Allah, sesungguhnya jika Allah memberikan sebagian karunia-Nya kepada kami, pastilah kami akan bersedekah dan pastilah kami termasuk orang-orang yang soleh. Nah kayak itu lagi hendak ya kah, bila kita tuh lagi hendak, ya Allah berilah ulun, bila ulun ini ulun kayak ini ya. Bila kayak ini bari hak belum tentu kau menggawi ya kah. Nah itu, maka setelah Allah memberikan kepada mereka sebagian daripada karunia-Nya, mereka kikir dengan karunia itu dan berpaling, dan mereka memanglah orang-orang yang selalu membelakangi. Imbah mendengar ayat ini, ada keluarganya Sa'labah melapor wadah Sa'labah. Sa'labah itu ayat sudah turun tentang ikam. Mendengar ayat itu langsung Sa'labah ini datang kepada Rasulullah membawa zakat. Ya Rasulullah, ini terima zakat ulun. Lalu napa ya Rasulullah, aku kada diizini oleh Allah Ta'ala lagi menerima zakat ikam. Nah kasihannya ya kah, kada diterima oleh Rasulullah lagi zakatnya. Datang pulang Sa'labah kada diterima lagi. Meninggal Rasulullah zaman Sayyidina Abu Bakar, Sa'labah membawa harta zakat pulang. Wahai Abu Bakar, ini terima zakat ulun. Ujar Abu Bakar, napa Rasulullah aja kada menerima, akulah menerima zakat ikam. Meninggal Abu Bakar zaman Sayyidina Umar, datang pulang Sa'labah. Wahai Sayyidina Umar, tolong terima zakat ulun. Ujar Sayyidina Umar, orang yang sebelum aku yaitu Rasulullah, Abu Bakar aja kada menerima zakat ikam, akulah menerima, artinya aku harap pada Rasulullah kah, kada diterima pulang. Zaman Sayyidina Utsman kayak itu pulang, datang pulang Sa'labah ini, wahai Sayyidina Utsman, ini terima zakat ulun. Jadi Sayyidina Utsman, Rasulullah, Abu Bakar, Umar, nang orang nang lebih hebat daripada aku, nang lebih mulia daripada aku, kada menerima zakat ikam, masa aku menerima? Ya akhirnya napa Sa'labah meninggal di zaman Sayyidina Utsman itu. Nah ya kan itu bang, jadi zakat ini bilanya kada dikeluarkan bahaya. Si Qarun ya kah, nah Qarun itu contoh juga. Qarun itu sugih benar, bahkan membawa kuncinya itu berapa ekor unta, membawa kuncinya aja, bukan hartanya. Amun hartanya di dalam unta, artinya kawah aja hartanya dibawa, ini kada kawah lagi, kuncinya nang membawa unta. Nah, saking sugihnya iya tuh hilang juga. Nah kita ini jadi supaya harta itu dibentengi, artinya harta itu jangan sampai hilang, jangan sampai diambil Allah daripada kita, keluarkan zakatnya. Sanatu fardiyatiha, ini tahun diwajibkannya zakat. Furidat fi sanati tsaniyati minal hijrati fi syahri Sya'ban. Diwajibkan zakat itu pada tahun kedua daripada hijrah Nabi Muhammad SAW di bulan Sya'ban. Aqsamu zakat, ini pembagian zakat. Qismani, zakat itu terbagi dua. Yang pertama zakatu malin, zakat harta, wa zakatu badan, yaitu zakat badan. Satu, zakat mal, hiya amwalis sittah allati tajibu fiha zakat, an-na'amu wan naqdan wal arud wa arudu tijarah wal muasyaratu wal rikaz wal ma'din. Nah ini zakat binatang ternak, zakat emas perak, zakat harta perniagaan, zakat pertanian, dan zakat tambang. Yang kedua zakatul badan, wahiyya zakatul fitri, yaitu zakat fitrah.
Nah, jadi pada kesempatan ini kita membahas zakat fitrah. Kalau zakat harta itu lawas benar bahasannya, kemungkinan sebulan hanya tuntung bisa sebulan di bulan Ramadan dah. Nah, ini karena kita ini parak sudah berzakat fitrah, jadi yang kita utamakan yaitu membahas zakat fitrah. Kitabuz zakat. Babuz zakatil fitri. Ini bab membahas zakat fitrah. Sumiyat bidzalika li'annaha tajibu inda fitrin nasi min shaumi Ramadan. Dinamakan zakat fitrah karena wajib kita mengeluarkan zakat fitrah itu ketika berbuka manusia daripada bulan Ramadan. Wa tusamma fitrah, dan dinamakan fitrah bimakna khilqah, yaitu makna asal tercipta. Wa tusamma zakatal badan, dan dinamakan juga zakat fitrah ini zakat badan. Li'annaha kama fil hadis, karena bahwasanya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakatul fitri tuhratun lis-shaimi minar rafath. Zakat fitrah itu pembersih bagi orang yang berpuasa daripada dosa-dosa. Wa tu'matun lil fuqara'i wal masakin, dan makanan gasan orang fakir dan orang miskin. An Jabir radhiyallahu anhu, inna syahra Ramadan mu'allakun bainas sama'i wal ardi la yurfa'u illa bi zakatil fitri. Jadi bulan Ramadan itu antara langit dan bumi, naik kada turun kada, ya kah? La yurfa'u, kada diangkat itu bulan Ramadan nang kita puasa Ramadan nih, illa bi zakatil fitri, kecuali dengan berzakat fitrah. Nah, ini hukmuha wajibatun bil ijma'. Hukum berzakat fitrah ini wajib menurut ijma' ulama. Awqatu ikhraji zakatil fitri, ini waktu-waktu mengeluarkan zakat fitrah khamsatun, ada 5. Waktu wujub, ini waktu nang wajib, biidraki juz'in min ramadana wa juz'in min syawal, memperdapati sebagian daripada bulan Ramadan dan sebagian daripada bulan Syawal. Nah, jadi misalnya mudahan panjang umur kita, ya kah, meninggal di bulan Ramadan, maka ini kada wajib berzakat fitrah. Atau lahir di malam hari raya, kada wajib juga zakat fitrah. Nah, wajib itu Ramadan manamui, Syawal manamui. Nang kedua, waktu fadilah yaumu aid ba'da tulu'il fajri wa qabla salatil aid wa afdalu ba'da salatil fajri. Nah, nang paling afdal kita mengeluarkan zakat fitrah itu apabila yaitu sesudah sembahyang subuh hari raya dan sebelum sembahyang hari raya. Misalnya hari raya hari Sabtu nih, ya kah, kemungkinan Sabtu menurut di kalender itu, nah afdalnya itu apabila imbas sembahyang subuh, itu yang paling afdal waktunya, tetapi sebelum sembahyang hari raya. Nah, setempat benar waktunya itu, ya kah. Nah, itu yang paling afdal. Waktu jawas, nah boleh waktunya wahwa min awalir Ramadan, yaitu mulai awal bulan Ramadan. Jadi misalnya pian hanyar masuk Ramadan, bolehlah berzakat fitrah, boleh. Atau malam ini hendak berzakat fitrah, boleh. Atau siang ini, boleh. Nang keempat, waktu karahah, ini waktu makruh. Nah, makruh apabila berzakat fitrah, takhiruha anis salatil id ila ghurubi syamsi, melambatakan zakat fitrah daripada sembahyang hari raya, sampai terbenam matahari. Belambat mengeluarkan, ya kah, liwat dah sembahyang hari raya sampai terbenam matahari. Nah, itu tang hari kah hanya berzakat fitrah misalnya, nah, itu makruh. Sahlah sahaja, cuma makruh. Illa, kecuali limaslahatin, karena maslahat kantizari qaribin, menunggu orang nang parak, au fakirin salihin, atau orang fakir nang saleh. Nah, itu kada apa-apa.
Cuma mun kita hendak memberi keluarga ya kah baik keluarakan zakat fitrahnya nang memberi keluarga bahasa pulang. Waktu hurmah ini nang kalima waktu nang haram mengeluarkan zakat fitrah. Ta'khiruha an yaumi 'id ila li'udrin. Melambatakan mengeluarkan zakat fitrah sampai melewati hari raya. Itu haram illa li'udrin kecuali uzur. Fayazuzu ta'khir maka boleh melambatakan. Wa takunu qadaan maka itu jadi qadaan ngarannya. Biduni ismin tetapi kada berdosa. Ka'an lam yahdur maluhu seumpama hartanya kadada. Nah, hartanya kadada ya kah? Hendak berzakat fitrah tapi kadada hartanya nang dizakat-zakatakan maka itu boleh sampai tuntung hari raya itu. Tetapi itu jatuhnya qadaan. Saking hendaknya berzakat fitrah kadada misalnya, nah kini ada wajibnya kepada siapa diwajibkan zakat fitrah itu. Keingatan guru ulun di Martapura, sidin berkisah di sidin waktu mondok, waktu nyantri di Martapura, kadada berisi baras, nah hendak dizakatakan nih duit kadada, baras kadada, lalu berkumpul lawan kakawanan. Jadi baras tuh kumpulakan sampai kawagasan berzakat fitrah. Habis itu kayak Pak, jadi diberiakan aku berikan sampai tak kumpul, lalu di sidin berzakat nunjuk ada kawan aku berzakat lawan ikam lah diterima oleh kawan, kawan seikung berputar sampai di sidin habis berdataan. Jadi sabarataan saasramaan kami berzakatan di sidin ya kah. Habis itu pulang enak hanya kami masaki berdataan berbagi pulang. Nah itu ya kah saking hendaknya berzakat fitrah ini. Insyaallah kawa berzakat fitrah kita berdataan. Aulam yajid mustahiqqalaha atau kadada nang berhak menerima zakat fitrah. Nah insyaallah banyak aja ini nang kawa nang berhak menerima zakat fitrah. Alaman tajiba kepada siapa diwajibkan zakat fitrah. Tajibu ala kulli muslimin hurrin yamliku quta yaumil id wa lailatih. Zakaran sawa'un akana zakaran am unsa sagiran am kabiran. Nah jadi zakat fitrah itu diwajibkan kepada tiap-tiap orang Islam, baik laki-laki atau perempuan, kananakan ataupun tuha, bila inya berisi makanan cukup gasan makan sehari dan semalam maka wajib berzakat fitrahnya. Sehari semalam berapa makanan kita ya kah? Nah ini yang wajib menjakati ini. Kadapun gasan kananakan itu kuitannya, misalnya di rumah itu ada berempat, kita, bini kita ya kah, anak kita 2 ikung, sehari semalam anggaplah makan misalnya 200.000 ya kah. Nah bila lebih pada 200.000 itu ada harta gasan berzakat fitrah, wajib berzakat fitrah. Lamunnya kadada maka kada wajib juga. Nah ini kalau baik ada hartanya jangan sampai berhutang-hutang ya kah, berhutang aja berzakat fitrah jangan. Nggih. Bilanya cukup gasan makan sehari semalam dan gasan yang ditanggungnya, nah maka itu wajib inya berzakat fitrah. Wajibatu fiha sa'an kulli syakhsin, satu sa' tiap-tiap orang, ai arba'atu amdadin bimut nabawi, yaitu 4 mud daripada mud nabawi. Nah 4 mud, nah ini adalah membawa contohnya mudnya. Nah ini contoh mud nabawinya. Nah ini contoh mud nabawi, ini sudah ditakar, sudah diukur oleh ulama-ulama, bahkan sanadnya sampai ke Rasulullah. Ini contoh mud nabawi. Jadi 4 mud ini 1 orang berfitrah 4 mud. Munnya kada ada mud ya takaran yang 3,5 liter atau 3,5 liter atau ya kah. Namun ada mud ini lebih afdal karena mud ini dapat doa Nabi. Nabi mendoakan di sini ya kah, mendoakan keberkahan. Berberkah bagus pian sabuting barang berisi di rumah ini berberkah, pokoknya bila diisiin apakah gasan menakar baras berberkah, barasnya didoakan Nabi. Atau isi duit kayak kah, buati duit nih berkah juga karena Nabi mendoakan.
kalau di Martapura itu hampir tiap tahun diberikan ijazah mut nubuah ini, mut nabawi ini. Jadi diberikan ijazahnya, disambatakan sanadnya dari guru ini, dari guru ini, dari guru ini sampai ke Rasulullah. Tahu di Badabay ada harum dijual ini, kada tahu juga. Nah, dan ada berapa harganya murah ya? Cuma kada promosi lah, ulun kada dijual, tanya dijual mau disambat promosi kada dijual ulun ini di Martapura juga wadah guru mah ambil. Tiap bulan puasa biasanya diberi ijazah oleh mun di Martapura atau di Kampung Melayu ada guru munawar atau guru kubah biasanya mau nyambat bukan itu ya kah, guru kubah hampir tiap tahun. Kalau di Antasan itu wadah guru Abuya, guru Sukri Unus. Sampai sidin praktikakan lawan takaran-takarannya. Nah, jadi sidin menakarannya 4 mut ini, membuatnya kayak itu sidin. Nah, dibuat sampai jubung. Nah, jubung itu pulang sampai kada kau dibuati lagi. Tapi jangan disapu. Kada bersapu, kada disapui kada. Nah, sampai jubung buat ambil pulang. Tibak buat pulang sampai 4 kali. Sampai 4 kali. Nah, jadi ulama-ulama kita itu maukur kayak apa mut nabi, seapa ganalnya, tingginya seapa, ya kayak ini jadinya. Nah, mau di Martapura pen bilang Martapura tulak ke Kampung Melayu itu. Nah, Kampung Melayu itu pian kalaunya hendak ke Martapura ada simpangan jalan, ada tulisan Kampung Melayu dalam pagar, dia belok ke sana. Nukar ada di toko kitabnya tuh, nah para masjid musala guru kubah tuh menukar. Kalau minta sanadnya lawan sidin. Nah, sanad ijazah cara menakarnya apanya. Nah, ini dapat keberkahan, dapat doa Nabi Muhammad SAW. Jadi bagus saja sebuting bisi di rumah. Terserah aja mah andak desan dibaras kah ya kah, buat duit kah, bagus. Jadi buat duit ya, karena dapat doa Nabi selalu bertambah terus, selalu bertambah berkah. Nah, ini mut nabawi. Nah, ijazah itu apa bedanya beijazah lawan kada beijazah? Nah, ijazah itu penting. Pentingnya apa? Artinya bersambung sampai kepada Rasulullah, supaya artinya ulun melihat lawan guru ulun sampai kepada Rasulullah, sanadnya bersambung, keilmuannya bersambung. Lawan ijabah guru sekumpul, ijazah itu ibarat rantai. Jadi bila di ujung rantai masuk ke surga, nang di ujungan asal jangan pagat aja sidin sejauh-jauhnya, asal jangan pagat aja sejauh-jauhnya, itu umpat jua masuk ke surga. Nah, ini gunanya ijazah tuh. Jadi kitab-kitab ke apakah kalau ada guru yang memberikan ijazah, umpati aja juga ijazahnya. Nah, ini karena kada gampang-gampang ulama itu kada gampang-gampang, sama kayak Imam Al-Ghazali. Kalau menurut Imam Al-Ghazali kan Lailatul Qadar jatuh pada malam tadi. Ya kan, bila hari Kamis awal puasa. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, bila hari Kamis awal puasa, maka Lailatul Qadar malam ke-25, yaitu malam tadi. Bahapal kayak Imam Ghazali kada. Sidin mau ulah rumus tuh memang sidin pas dapat malam itu tuh tulis sidin. Jadi bila malam awal puasa hari ini Lailatul Qadar hari ini, bila ini hari Selasa malam ini, hari Kamis awal puasa malam tadi. Nah, jadi malam tadi dan siang ini banyak ibadah. Kenapa? Karena alamunnya kita beribadah pada malam Lailatul Qadar, ada ulama yang mengatakan siangnya ia juga, yaitu hari ini, itu lebih afdal daripada ibadah 1000 bulan. 1000 bulan itu 83 tahun lebih. Nah, berapa? Tapi lebih afdalnya itu bisa, ujar guru urun, bisa 100.000 bulan kah? Bisa 1.000.000 bulan kah? Karena kada disambat berapa lebihnya itu. Nah, itu Imam Ghazali. Ujar Imam Abu Hasan As-Sadzili, ini pendiri Tarikat Sadziliyah, mulai aku balik sampai wayah ini nah
kada pernah meleset prediksi Imam Ghazali itu, kada pernah meleset, bujur terus ya sidin. Nah jadi ulama besar yang mengatakan, jadi umpati aja kita, Imam Ghazali itu kada gampang-gampang. Imam Ghazali itu sampai dipuji oleh paguruan sidin yaitu Imam Haramain, bahwasanya keilmuan Imam Ghazali ini seperti laut nang kada bertepi. Apa artinya? Mun laut itu masih ada tepinya berarti masih kawa diukur ya kah? Amun kada ada tepinya itu kada kawa diukur lagi. Bahkan Imam Ghazali ini bukan ulama-ulama aja yang memuji, sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun memuji kepada Imam Ghazali. Yaitu Imam Abu Hasan As-Sadzili pernah tamimpi melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma ja'alna minhum. Nah, mudah-mudahan kita diberi juga mimpi bisa bertemu Rasulullah. Jadi Imam Abu Hasan Az-Zazili, kalau orang tak mimpi Nabi itu pasti bujur, kada mau, kada bujur karena iblis itu kada kawa menyerupai Rasulullah. Jadi Imam Abu Hasan Az-Zazili melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan beserta para nabi-nabi ada di Masjidil Aqsa di Palestina. Di sebelah Nabi Muhammad ada Nabi Musa, di sebelahnya ada Nabi Isa. Jadi ujar Nabi Musa berpandir kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, di dalam hadis pian disebutakan ulama min ummati kal anbiya min bani Israel. Artinya ulama daripada umatku, jadi Nabi Muhammad seperti nabi-nabi pada bangsa Bani Israel. Jadi ujar Nabi Musa, tunjukkan mana orangnya. Nah Nabi Musa penasaran, mana orangnya nang dipuji Nabi, ulama daripada umatku ini seperti nabi pada Bani Israel. Jadi ujar Nabi Muhammad, mana Imam Al-Ghazali, mana Abu Hamid Al-Ghazali. Itu yang dicari Nabi Muhammad. Padahal banyak ulama-ulama daripada umat sidin, tetapi yang dicari sidin Imam Ghazali. Lalu maju Imam Ghazali. Jadi ujar Nabi Musa, wahai Imam, siapa ngaran ikam? Jadi ujar Imam Ghazali, ngaran ulun Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi ujar Nabi Musa, wahai Imam, aku batakun ngaran ikam. Tetapi ikam menjawab, ngaran ikam, ngaran abah ikam, ngaran kai ikam, dan bangsa ikam, Al-Ghazali. Jadi ujar Imam Ghazali, ya Rasulullah, apakah ulun jawab pertanyaan Nabi Musa atau ulun beradab lawan pian? Nah, karena kurang adab ya kah, berpandir di hadapan Nabi, kurang adab. Jadi ujar Rasulullah, jawab aja Imam Ghazali ay. Lalu dijawab Imam Ghazali, wahai Nabi Musa, sewaktu pian ditakuni Allah Ta'ala, ya Musa, napa nang di tangan kanan nikam itu? Jadi jar Nabi Musa, ya Allah, di tangan kanan ulun ini tungkat ulun. Tungkat ini gesan ini, gesan ini, gesan ini, gesan ini, gesan ini ya kah? Padahal ujar Imam Ghazali, Allah Ta'ala betakun, napa di tangan pian, tangan nikam? Seandainya pian tuh menjawab, ini tongkat selesai ya kah? Tetapi pian menjelaskan kegunaan tongkat itu. Nah kayak itu juga ulun, artinya pian menakuni ulun, siapa ngaran? Jawab ngaran ulun, ngaran abah ulun, ngaran kai ulun, sampai tempat apa bangsa ulun. Itu ujar Imam Ghazali, pian sengaja kayak itu menjawab kada tongkat saja, menjelaskan kegunaan tongkat supaya pian itu kawalawas berpandir lawan Allah Ta'ala. Karena kan Nabi Musa itu kalamullah gelar sidin ya kah? Ditakuni ini jawabnya, ditakuni ini jawabnya ini. Nah ini teknik ulun di Imam Ghazali juga supaya kawalawas berpandir lawan pian. Oh jar Nabi Musa, nah dasar bujur ulama daripada umat pian ya Rasulullah seperti kami nabi dari golongan Bani Israel. Nah itu luar biasa. Nabi Musa Imam Ghazali dipuji oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pas pada malam ini, pada hari ini, menurut prediksi daripada Imam Al-Ghazali, yaitu turun Lailatul Qadar. Kita ibadah, banyaki sarah ibadah itu apakah? Salawat kah? Baca Quran kah? Sembahyang kah? Ya kah? Baik lawan bini, baik lawan anak, ibadah juga ngarannya.
bersedekah ibadah juga kada mesti ibadah tuh sembahyang tumbang kada ya kah bagus juga atau nukarakan pembukaan kan yang nyaman hari ini ya kah bisa juga ibadah juga itu tuh ngarannya. Nah itu Isyraq sudah hampir sudah. Nah ini asnafu allati tudfa'u ilaihimuz zakah tamaniyah. Nah ini golongan yang diberikan zakat ada 8. Yang pertama fakir, yang kedua miskin. Nah fakir itu misalnya kebutuhan duit sehari itu 500.000 misalnya, nah dibanyakan ya kah inya dapat cuma 250.000. Nah itu fakir berhak inya menerima zakat. Yang kedua miskin, nah, misalnya inya kebutuhan hartanya sehari 500.000 inya dapat 400.000. Ada juga ulama yang mengatakan miskin ini misalnya kita ada berisi harta tapi harta itu kada sampai umur galib kita habisnya. Misalnya umur galib itu kan 60-70, anggap 60, harta kita ada bisi puluhan juta misalnya, ratusan juta juga bisi, tapi kada ada bisi gawian tetap, cuma harta itu aja ada bisi. Kita hitung-hitung harta ini kada sampai umur galibku, maka termasuk miskin juga, berhak juga menerima zakat. Nang ketiga amil, nang kelima mukatab, ini nang keempat mu'alaf, nang ketiga amil, nang keempat mu'alaf. Ini orang nang hanyar masuk Islam. Kenapa? Inya supaya Islamnya itu kuat. Nah biasanya ini nang di gunung-gunung tuh ya kan, di sini insyaallah Islamnya lawas bertahan sudah. Nang kelima mukatab, budak, ini ada. Nang keenam gharim. Pan, sudah, Pan. Garim ada di sini ini. Garim ini orang nang dibelit hutang, ya banyak bisi hutang, berhak juga ini menerima zakat nih. Nah itu nang wajibnya aja ya kah? Man istadana lidaf'i fitnatin baina mutanazi'aini wa in kana ghaniyan. Nah ini termasuk garim juga orang nang berhutang mencegah perkelahian dua kelompok. Misalnya hendak berkelahi ya kah, kelompok A kelompok B hendak berkelahi, lalu ini berhutang supaya jangan berkelahian ini nah, berebut harta misalnya ya berhutang walaupun ini sugih, nah ini berhak juga menerima zakat. Nang ketujuh al-ghuzah, ini fisabilillah. Fisabilillah ini ada yang mengatakan ulama itu memadahkan orang nang tentara nang berjuang di jalan Allah. Ini khilaf ulama. Ada juga yang mengatakan menurut Imam Ar-Razi dalam kitab Tafsir Al-Kabir, nama tafsirnya itu Muqatihul Ghaib, semua jalan nang mendekatkan diri kepada Allah, termasuk fisabilillah juga, kayak ulama, santri, nah itu termasuk fisabilillah, ujar Imam Ar-Razi. Tapi ada juga yang kada madahkan itu kada fisabilillah. Tapi seandainya ada orang nama madahkan ulama, santri itu termasuk fisabilillah, ada aja ulama nama madahkan itu, yaitu Imam Ar-Razi ngaran sidin. Nang ke-8 Ibnu Sabil. Nah Ibnu Sabil ini orang kehabisan ongkos ya kah. Nah itulah 8 golongan nang berhak menerima zakat. Nah habis sudah ya kah. Nah inggih masuk soko Isyraq sudah, langgar sebelah sunyi jo sudah nyata inggih. Nah mungkin ini saja nang udah persampaikan. Mudah-mudahan kita selama bulan Ramadan yang kita gawi ini, kita amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ulun minta halal minta ridha selama pembacaan di bulan ini.
baik ada nang kada sengaja ataupun sengaja perkataan ulun nang kurang berkenan mohon dimaafkan. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyyat wa qiyanatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin minas salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala